pai. Oh, pai. Ai, pui ui. Ai, pui ui. Oi. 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 Ai, ai, pui ao. Ai, e bai tupi. Ai, e bai tupi. Ai, pi ai. Pi ai. Ai, api. Ai, api. Ai, e ao pai. Ai, e ao pai. Ai, ai, ai. Ai, ai. Ai, que ai. Ai, que ai. Ai, o. Ai, o. Ai, o. Ai, e o gabagai bao, ai. Ai, e o gabagai bao, ai. Ai, e a ca. E a ca. Mai. Ai, mai. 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 E hao. Ai, e hao. E hao. Ai, e hao. Oi. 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 Ai, oi. Ai, o.